Sa number 9, sumugod sa Lunes ang mga stalls nga nag-arkila sa Manukan Country ang pagasirad-an kung hindi sila sa gihapon makabayad sa ilang utang sa syudad. Sa 17 ka mga stall owners sa Manukan Country nga ginserbihan sa notice to pay sa City Legal Office, may 3 ang nakabayad antes pa man sa gitaranan nga deadline karon nga Setyembre 30. May 7.7 million pesos nga sulokto ng syudad sa mga nagarenta sa Manukan Country. Gani gisiling ni Mayor Abby Benitez nga sumugod sa Lunes. Sugura nila ang pagpasira sa mga stalls sa mga yadtong wala nagabayad o kun magamay lang ang gimbayad para sa utang sa syudad. Gisiling naman ni City Administrator Boyet Maghari nga ilagi na tun-an ang paghatag extension sa mga stall owners nga makabayad sang 20% sa ilang utang tubtub Disyembre. Without na kung naku naman ang nabayaran nila that they have exceeded, need lang daw token na bayad, then we might consider. But as of now, if they are not fully paid ang ilang arrears, they will be closed by Monday.